Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Horas minggu madihita saluhutna. Akadamang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa itabongo tima parsaoram minggu tadi manuguton. Tabuhaima marhiti tang yang nahohom sangobas. Martangi yang mahita. Amin. Marede mahita siap buku ede nomor 10 pitu ayat sada 2 dohot ayat tolu. Jalo
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tano. Amen. Maddo mauliate mahamudi amai, na mga rorohita siya gomgoman ni haholomon, jalan apa ucatok kita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Ama nami na di banua gidjan. Di pabotoho kodo tuaka parroha na siya purbai marhite-hite bitang. Naung tubu anakmu nasasadai. Sodangi maroha nami. Asa hutadahami hapor seaon na sitongi marhite-hite ibana. Asa tarbahe dohot tami mamereng hamuliao sogot, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Itatangi homma pati ni debata di mingguta sadarion, imana nienet sian pati na parjolo, sahat tu pati na pasapuluhon. Songonom madidok disi. Pati parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatatta. Dan jadi marakku pau bahenommu debatam. Pati paduahon, dan jadi gana ommu, jala dan jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang gotung gabe si sobbaon, manang sioloan. Pati patoluhon, dan jadi dohono gowarni debata, yang gosoture dalanna aihona uhumna dosogot akkana marsineang di gowarna. Pati na paupatton ingot tamuma pabadiahon ari minggui dina ono marima ulahamu nasa siulaommu alai yang go ari na papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe namagebati hutam.
Ai dina onomari do di toppa debata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati na palimahon. Ikop pasangapommu donatorasmu, asa martuaho. Jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Pati na papituhon na paonopon, unak ko mamuno. Pati na papituhon, unak ko mangalakkup. Pati na pawaluhon, unak ko manakko. Pati na pasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata nasotutu maralohod donga colma. Pati na pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di dongammu. Bohado padok ni debata taringok tupati nana sapului oddo. Audo Jahoba debatam, ninna debatatta. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi suduk patoluhon, rodi suduk pao paton. Pinopar ni akka nasogoroha diau. Alai asido rohaku diakka nama ribu-ribu, akka nama kaholongi au naso mangalaosi patiki. Ido sahatna atong tapangido magogo tu debata laho mangulaho pati nai rak mahita. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bar tu pati mi. Amin. Di bagasan uduk serep niroha ta auhon. Jala ita topoti madosat tanagodangi dia dopan ni debata martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitop panasa na adom. Paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akanahu ulahami, marhite sian pangalaw sion nami di patikmu. Ima marhite sia tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang siap pagkatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami, dihisap-pisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona pami ala ni dosa nami i. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing. Ala ni i, asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggab basa, jala para si roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matot di parbadia tu rohanami be. Asa tarbahek kami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami tuhangoluan nasora suda. Na pinar bagabagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardenggab basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibaet tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalocot tuhita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka na makabiari ibana. Hasanga pemadi debatana di gijang. Amin. Epistel di Minggutta sadarion tersurat di Yohanes 2 mamukasian ayat 10 mamukasian ayat sada sahatu ayat 10 sada itajahama marsika soring dungi pato luarihon adong mana marbagas di hutakana na di luak Galilea jala disima inani Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida, ninna inani Yesus mamaddoki bana, dang adong anggur di nasida. Dungi ninna inanaima maddok akaparhobas, manang dia dohonon na tuhamu, bahek kamu ma.
Dunginin da Jesus mamadok nasida. Gohi hamuma akka gusionai. Jadi gok situ tu ma dibahen. Alai didai iduk ni akka parhobasi ma aiki naung gabe anggur. Jaladang di boto harorona. Ai holan akka parhobas na manahui aiki do ubotosa. Gabe di jou ma panguli. Asai matadda na parjolo na binahen ni Jesus di hutakana na di Galilea, papatarhon hasangapon nai, gabe porsea ma akka sisian nai di ibana. Ido sahatna, martua do akka na tumangiho kata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Tidak koma hapor siau tay dia dopan ni debata songon nahina tidak kon ni dongata saha por siau di sadok portibion rak mahita madok au por sea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohotano au por sea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean siatodi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banua toru dung di tanom namulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditoddi parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Salam. Shalom. Amuna dongan saha perseawan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinaon ondolan di tikting nurat tadi hari Minggu sadarion atas guarni parhadu HKBP Yogyakarta resok Yogyakarta parjulo mau pasahat kami hata horas-horas tuhita saluhuna doho tua kadongan na ondo pe marsaor di parminggon HKBP Yogyakarta sadarion upasahat kami ma tabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhuna udut cita bagaimana ondolan titing ni uriata natar surat di bahasa Indonesia. Nama topik minggu ini dung Epapenias, topik bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan.
Daftar yang berkhotbah pada pagi hari ini Pendeta Abdir B. Panjaitan MD, Liturgis Sintua Nyonya Rosana Sinaga Borusiaan, Warta PSM Simanjuntak dan bertugas yang lainnya sebagaimana yang tertulis. Peraturan HKBP 2002 Dung Amandemen Paupaton Bab 3 Dasar Pasal 3 Dasar. Dasar HKBP ialah Yesus Kristus sebagaimana disaksikan oleh kitab suci, yaitu Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru, sumber kebenaran dan kehidupan. Dalam ketaatan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, HKBP menerima Pancasila dan Undang-Undang 1945 sebagai ajas bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara. Bab keempat, pengakuan, pasal 4, pengakuan. Pengakuan iman HKBP adalah lanjutan dari pengakuan-pengakuan iman yang sudah ada sebelumnya. Melalui pewartaan, kesaksian, surat kiriman, kidung jemaat, doa, liturgi, dan buku pelajaran selalu kelihatan dengan jelas bahwa Yesus Kristuslah kepala gereja dan Tuhan dari segala Tuhan. Dalam ketaatan kepada firman Allah yang merupakan sumber pemberitaan dan kepercayaan gereja, bersaksi melalui rapat-rapat gerejawi dalam pekerjaan dan dalam kehidupan sehari-hari yang bersumber dari penyataan Allah Tritunggal, yaitu Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Semua rapat gereja, jabatan pengembalaan dan pelayanan di gereja serta aturan gereja semuanya berdasarkan pada pengakuan iman gereja. Bab 3 distrik pasal 8 distrik. Majelis Pekerja Sinode Distrik. Pengertiannya, Majelis Pekerja Sinode Distrik adalah para pekerja yang melayani distrik untuk melaksanakan keputusan Sinode Godang, rapat Majelis Pekerja Sinode, rapat pimpinan HKBP, dan Sinode Distrik. Anggotanya, Preses, Kepala Bidang, Sekretaris Distrik, Bendara Listrik ada 6 orang yang telah dipilih di distrik dan para pelayan tahbisan. Periodenya 4 tahun dan dapat dipilih 2 kali berturut-turut. Pisah sambut hari ini Minggu 19 Januari 2025 dilaksanakan di Bandung Ria Martinata dari Pak Preses Pendeta Pahala Sitorus STH kepada Preses yang baru Pendeta Nixon Simanjuntak MTH. Kita mengucapkan terima kasih atas pelayanan Pendeta Pahala Sitorus STH dan keluarga, dan selamat melayani kepada Pendeta Nixon Simanjuntak. Tuhan memberkati. Pelayanan MPSD HKB Distrik Jabatan DIY 2002 periode 2024 juga dilaksanakan di Bandung. Rapat panitia pembangunan yang akan dilaksanakan hari Senin 20 Januari 2025 dimulai pukul 17. Memasuki Bagasni Pendeta Resort. Pada hari Selasa 21 Januari 2025 pukul 10 WIB akan dilakukan ibadah memasuki rumah pastori Pendeta Resort. Dengan ini mengundang segenap paralado, semua panitia pembangunan, BPH setiap seksi dan perwakilan wilayah sebanyak 3 keluarga. Kerja bakti yang akan dilaksanakan hari Rabu 22 Januari pukul 10 WIB akan dimohon untuk semua panitia, seksi Bapak dan Aposo Bulung untuk mengikuti kegiatan tersebut. Berikutnya hasil rapat praudit yang telah dilaksanakan 17 Januari 2025 disepakati agar setiap seksi dapat mengirimkan laporannya kepada Badan Audit atau melalui Sekretariat Gereja paling lambat Kamis 23 Januari 2025. Mengingat hal ini paling untuk melangkah pelaksanaan rapat huria dan rapat resort dan lainnya. Kategorisasi murid CD 2024-2025 akan dimulai hari Sabtu 25 Januari 2025 pukul 14 WIB. Dimohon untuk semua murid CD untuk mempersiapkan diri. Tuhan memberkati. Tok-tok ripe dan donasi pembangunan dan saldo panitia pembangunan sampai pada hari ini sebesar 169.369.993 rupiah. Juga saldo kegiatan pengadaan solstistem sebesar 3.191.800. Mari kita mendoakan dan mendukung kegiatan itu.
Tuhan melengkapi dan memberkati gerejanya. Berikutnya penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia dan operatif sound, dan daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, pokok-pokok dua syafaat bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis. Kebersihan dan fasilitas umum. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah di sembarangan tempat, baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet, atau minimal dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Persembahan bunga altar pada hari ini Minggu 19 Januari 2025 yaitu dari keluarga Nyonya Ernenggolan Boru Pakpahan. Tuhan memberkati. Laporan keuangan 11 Januari sampai 17 Januari bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis. Demikian warta Minggu 19 Januari 2025. Tuhan memberkati kita semua. Amin.
dengan nibasambdo alai Tuhan nahu jalo kami sahat di bagasan minggu sadarion. Saya pujian nami jala sobon nami maho di sudina akan naulina dengan nahu jalo kami marhiti na di paroroto daging lumobito dinami sahat di bagasan sadarion. Jala simar wahamali Tuhan di bagasan sadarion di minggu na pinarbadia mope rohami mangalap gugu uhut mamuji pasangapok ko martangiang tuadopamu say pargugui hami asa huboto hami Tuhan lahu mangulaulon nami lumobi mangula lomoni roham jala dame nasumurung sian Tuhan tadi bata imana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai amin. Hamu amanami inanami huriani Tuhata barita nauli di bagasan miguta sadarion imana nienet sian buku Yesaya bidu ono 22 mamukama sian ayat sada sahatu ayat 5 hujahama tutonga-tongata tapai hut maamang sonon ma didok hatana ala ni Sion dang tarbahen au sip jala ala ni Jerusalem dang ulo au popoman pai mabistar hati goranna songon godang ni mata sodang ni mataniari jala hatu auna songon sulu-sulu na marsigorgor jala idauni aka bangso parbigu ma hati guramu jala saluhut aka raja hamuliomu jala ikon margoar goar nai baru ho si pabuau ni pamangan ni Jehovah jadi gabi tupal hamulioma ho di tangan ni Jehovah jala tupal harajaon di tangan ni debatam dang beguaron ni halak ho na tinadikon dang bedohonon na tutanom halongonan ay guaran na maho hasoloan ni rohakku do ibana jala tanomi naung marharajao doho ay lomodo rohani Jehovah midaho jala marharajaan tanomi ay songon riko ni doli-doli mangaririt na marbaju songon ido riko ni akka anakmu mangalului ho jala songon las ni rohani panguli mida nani ulina songon ido las ni rohani debatam midaho ima yanggo hatana damang dainang hahaanggi pinaribot adong do padohan ni na tua-tua ni halak batak songonon purparpe padedorpi alai lamtu dipos purparpe padedorpi alai lamtu diposna molo terjemahan bebas dok mahonon walaupun seorang tukang menghancurkan suatu rumah tapi hasilnya akan lebih baik dipos mulu nunga ido amanginang dipos nunga sikop disi nunga denggabe mamuka sian dasorna manang batu ojahanna sahatu atapna
Odo na taida parjolo di tonga-tonga ni keadaan di bangsa Israel ujui. Purpardo bangsoi. Sursardo parngulun na sida. Daw na sida siya na do pa ni dewata. Jala pola doa manginang. Dan di boto na sida be. Arah kehidupan mereka ke depan. Karena memang kita tahu Bapak Ibu, ketika bangsa ini melawan atau jauh dari hadapan Tuhan, melakukan ketidakadilan, mereka akan dihukum. Itu menjadi konsekuensi daripada ketika mereka dipilih menjadi bangsa Israel. Dohot akahalak siulahon hajahaton. Siulahon akan hurang denggan ikon mangai mengadupi ngulu na di bagasan hasusaan. Di bagasa terbukti sadarion omma baga-baga di mata jala omma alusnya keanggu-anggu nasida. Inilah jawaban dari bangsa Israel yang mengalami penderitaan selama 70 tahun. Buido honota manginang 3 generasi mah mulut abai juru 25 sada generasi lebih hurang 2 hampir 3 generasi mereka dihukum Allah. Di pos di bagasa turpuk tahun imahata ni apu-lapu di debata di pasasi Jesaya tu tonga-tonga ni turpuk di tonga-tonga ni ngulu di bangsa Israel. Itu mana itu ala ni Sion dang terbahenau sip ninna si Jesaya. Karena memang Bapak Ibu, kehadiran daripada Yesaya ini adalah untuk menopang, menguatkan, menyemangati, mengokohkan dan juga memberikan penghiburan kepada bangsa Israel kala itu. Dan buisip be setabi pamangan Yesaya, pabotoh tutonga-tonga ni bangsui. Naikon marsinodang jala mangulu di bagasan hasonangan nama paimaon ni bangsoi sianadupan ni debata. Mulu di bahasa Indonesia didok. Oleh karena Sion aku tidak dapat terdiam diri, dan oleh karena Yerusalem aku tidak akan tinggal tenang. Suku-suku tu hitan wae. Mulu sonang rohani dongan manang dame rohani dongan marulu-pulu du hita. Ati mo harus balik nuaingon, iberen dongan dapat anak kanauli lam tubuh pikirat na kotor. Sonang rohani keluarga dapat anak kapasu-pasu gelengi dongan, ay sedih bengi, harus binaw toy. Yesaya mengajarkan kepada kita, dang sip ibana mangida penderitaan ini, dang sip ibana dang tenang pikiran na manginang mangida keberadaan ni bangsoi na susah na marukil na di bagasan lomos di roha. Tahun 2025 ini Bapak Ibu nungaraki ko barata tehon aru tehe tahun aru sonarion di hagabipion tahun transformasi HKBP, ya, mentransformasi kehidupan kita, membawa perubahan. Bodoh kita mentransformasi kehidupan kita ini kepada orang lain. Ketika orang menderita, mengalami kesulitan, doh di dalam duduni, doh kita gabi manusia pikirannya, ya harus uni lao tak tim dia kau nih hagabi bijuk jauh nate, bangida marsahi situa, doa pedita. Ibereng di dulu namar saya itu nama nginang tu saya mulai mana sida bereng mak tu luar inai mati namai inna tapi tangyang na hubereng siap pardopahan nai dang gejang bi umurnya mati tapi tangyang na beri nama Tuhan bemelu masai no pungsi lunangon inna ale dung mulak asing itu mau dua manginang ate tadok amang inang kamu keluarga apa namasa dia beru pamuna tang yang gugu pamuna dari berseni apula nanti pusroham dah
Tangarulah sto tarpatu bari batain na. Karena gusto ni, tangarulah sto tarpatu bari batain na. Alai dung mulak siya ni. Gabi ganggu ibana na nang patupan itu Tuhan ni. Ku gabi pikiran na. Alani doa manginang. Saya ini hadir untuk memberikan seperti yang dikatakan, memberikan semangat ketenangan menghadapi kekacauan, menghadapi kekhawatiran, menghadapi suasana bangsa Israel yang mana kala itu Yehuda bangsa Yehuda waktu danga dompedi mulak kala kitu tano hatubuanna sursar sudi tano nape mag ngarabaon inganan na sida hiape ngatobak longo-longo tabayaku mate agar rusa tahu dia tinggal hujabuta ahra masa sudi hupikir na sudah tutup piap pepituta jidelata merem satau dope lama pitu puluh tahun manginang ang binoto be ahana tuburi jabi na so tubuh habe gabe tuburu kan itu hebat nah mana di dok nakal mulubuinyan adong bagas niba mana udung iba adong mamaingani mau istilah di dok kalak bata manius-nimusi ya asa unang gabe songonna uat ni jabui pia manginang kurang gumulo agar kita pe tuluare kita mana sebulan kita maninggalu jabutei masuk kita tusi songonna singguat nate tak kau tahu jabu nami gedung kuning ya lama 70 tahun na manginang 70 tahun na sida manadikop bagas na sida tempat mereka yang selama ini mereka tempati untuk bersuka cita manaun ari manaun udan kenyataan itu mabain na sida bimbang mereka merasa kecewa waduh marlapata behita dan mulakon so dia mahasiswa batu bota alai ahli di mana keselamatan menyala seperti sulu didok ibarat kani idonia kabangso maaf pai mabisar hati goramu songon sodang di matani hari terabata kita matani hari tahu ima haroro di pangurupio di mata tu bangsoi itulah kuasa Tuhan yang memberikan kepada mereka keselamatan seperti menyala seperti sulu yang memberikan memotivasi mereka, memberikan mereka pengharapan di tengah-tengah walaupun itu mungkin mereka anggap itu di luar dari pikirannya. Jadi itu ngatongan ngulut tope soni do mangina ngate. Mulu tadupi pihak kahamaolo di 2024 asal pun. Tapi bagaimana kita? Kiat kita harus tapi pikirin waing. Sapulusia hari manuaing terdalam di 2025 harus dipikirat tamanginang angin ngabui ngamabe secara finansial hebek ngami ngamabe merjabu bebek gelekku ngasongono be tabungaku mulu matua piau horbo siti kota dulu teh lubu harum saya rokon dan lubu aik lubu hari lubu tu baru, oh lubu jonggi pe, sahu tahun buru, patu pokok di mulu matua. Bukan di sebatas itu bapak ibu, yang harus kita pikirkan. Tapi bagaimana kita hidup kita mentransformasi hidup kita ini untuk bisa berguna bagi orang lain. Unang lem matua daging, ate, lem sumber lapatan nguluon. Udah lama tua daging, gak beso adong. Akan daulina dinggat, tadi kota memehon. Alai semakin menyalakan semangat, memberikan kehidupan. Makanya dikatakan, maka bangsa-bangsa akan melihat kebenaranmu. Halak di idama, dihado di joloni HKBP tomuan. Berpersiat tarison tata dulu kebetulan muanate adong mahia nama tua di siang manginang kebetulan jujur kami laut pitu busi guarni lewat tomuani satu hutani sia hadui anto shopping adong gue si ahana ingananda
Metua mana metua di pas julun gereja HGP. Anak iku lokon. Hah? Tau muat do? Ya. Songoni matorok ni. Apa setiap dia manginang jabu nasi DP tak songon jabu akasultan. Marmengo-mengo era istana daw. Satu ngabeton do. Butamu satu ngabeton ate. Anggo juk jodoh pier nang satu ngabeton. Pabeton-beton todo dong. Satu ngabeton. Aslina adong satu har warna batu ma olak ni satu abi ahon baru gitu kijangai papan alai nama tuo nama tahun sudi hol jolma ro medulo manangisi jadi ia mau sukun aru kibit dengan pangulan aku tiki di HGB temuani bahasa songoni ini ku sudi halak mernida manang menyaksihon ala di burjunya matodo ninda guda kalak di urupi, guda kalak di pasu-pasu. Jadi tahu pia mangina, gunang hias ngoni, hias ada huria. Amat tahu sian bicar matanya hari saat tu mitok matanya holan di belian. Ya, semulai dari terbit matahari sampai tenggelam, dan ulu marsaur. Apa nama masa di hober jebunaun, tak pola peduli. Dangulo menghadapi ulan di donganna ujungnya marulam mebana bangun liboru tulibong pas tu tulibong kebetulan dokter dang namang nang dengugar karkangon ya jadi bote mana madok katana pas hat har warni mulu para anak tu buruna ulo sahar wi hah ulo sahar warni amangina pas samot ado pas samot do ulos pasamuti udah mebiar hawan doto. Saya mau tak ada poson, suatu gaya bido ulos tujung gue ini na. Eriko dui, ebe marsalahan non. Pasamut. Lagi mau mana madok kata si dohonon na. Alas dia dibikin hata, alas dia dia dopi dongan ulo di dongan na. Kita ini bapak ibu. Mulai do istilah ini ilmuah doi, simbiosis. Nah, malau do hamba pe. Ikon itu saling membutuhkan. Itu dampak nih transformasi. Ya, HKBP mentransformasi dirinya untuk mulutan nasal po arotehe. Orientasi HKBP. Inklusi tahun okumene ada inklusif. Mulu inklusif memang membuka diri do. Saya pikir PT ngamar parbu PT. Tahun 2024 HGB Jogja inklusif, amin. Bah, sondarnya gue udah mobil. Era so menyala doa teh, dang menyala. Aku meneng. Kita harus membuka diri. Unak kolak kita nama manaing boleh dokor, heudok kosonon. Unak kita nanaing aduan di dongan, aduan na rohatta. Alai halak dang buita aduan rohan di dongan. Kasoni dujujut jol maun. Kita mau dihargai, tapi kita tidak bisa menghargai orang. Itu namanya eksklusif. Tapi inklusif itu bisa membuka diri. Porak dono aengon tahun 2025 udah mangina. Bagaimana kita di tonga-tonga di HKBP mentransformasi diri kita. Yesaya itu bisa mentransformasi kekuatan imannya untuk menyemangati bangsa Israel yang dalam kegalutan, dalam kekhawatiran, dalam kecemasan. Tapi mula dong dongat tapi akan amarasak. Minimal manginang dang buin di dok kata tinang yakon nate. Ya, kita doakan. Margugu mahu dada, margugu mahu laida, margugu mah keluarga. Itu adalah salah satu cara kita mentransformasi hidup kita ini. Orang Kristen, orang percaya itu memberitakan keselamatan, sumber sukacita. Udah sone nebataki, ijuk di para-para, hotang di parlebian. Nabi sudah punah hata, nau tu panggadisan, ngau tu halak, pinau tu musing. Alai songono jiana memang ada kusonon, pangalaho, alai daudi, songon si daudau. Nau tu dakajaran nama lo aduk nih
Nao to dak kajaran, namalo dak kaguruan. Ya. Nao to dak kajaran. Nao to zatebi. Di dok kata. Wali dokun bebel. Tang menyala. Alay na malo pribada gurang ilmu na ay nang boy perguruan noon. Tidak bisa menjadi tiruan. Alay no dia mo namin. Ikon lang boy ta songos sinodang ni mata ni hari. Ikon ino nakyani idaw ni hala mapangalahotta. Bangsa itu mengalami krisis, tapi mereka karena mereka telah dipilih oleh Tuhan, dikembalikan modidok mulak. Aduh, todi tu badan soni mengulu di bangsa ini. Tersonggok dunasida. Mereka terkejut. Tapi bagaimana mengubah situasi itu? Kehidupan yang tidak nyaman, kehidupan yang tidak pasti. Tapi ketika Allah sudah memilih mereka, mau lidaknya nih, jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan di Jehovah, engkau akan menjadi mahkota imatupali, mahkota keagungan di tangan Tuhan. Mulu di bata HP namangin angate, nang memasuk-masuk, memilit, daktar badan, ya. Mulu di bata HP nanau memasuk-masuk, mangaleu hita tupal hanguluari. Udah biaro, so ni hutan dah punggusan dah julu, so dia punggus jongko honina. Itu hidup berubah kan? Berubah. Udah hidup manedok, undang layas roham mangida, dongan na pugus ipi mulu di pasu-pasu Tuhani, bisa berubah hidupnya loh. So ni deni koridui, saya songos rohani pada tidungulukan, itu kan? Tang nahot. Karena itu berubah. Alani do, buhado hita. Asalam ditugu-tugu hita. Tunggu luna saya tahu tong, madok mau liate. Pasere diri. Jangan seperti kata di bawah tempurung. Uli dokon namalo. Di atas langit masih ada langit. Slow aja kawan. Ya, gak usah. Biar aja lah. Hidup itu berjalan seperti apa yang Tuhan rencana. Hidup aja. Karena apa? Kehidupan kita ini tidak bisa tahu apa yang akan kita lakukan. Dak tabo tu amangina, anak yang adupat dasu. Tapi ring Los Angeles do. Ya, mau nomor Los Angeles, California. Itu tempat yang begitu mewah. Tapi hanya sebentar. Sudah tidak ada yang bisa kita anggarkan. Seperti ilmu padi aja ya. Semakin diberkati, semakin rendah hati. Semakin banyak berkat Tuhan, semakin kita permuliakan nama Tuhan. Lam dipakai di batama kita gabi pasu-pasu. Gabi babuan nak kadauli naringgan, gabi marsinodang mak kadauli sakita. Ido nani goar nakinga ni asa gabe halak nama jalo tupal hita tupal harajau di tangan ni dia mata nunga tadai biar manginang 3 hari mahmuar Natal tahun 2020 pada salpo minimal 2 rate per sahu tahun marga haru perbuin Natal ia manginang adonggo alhamdulillah ya. Lukas pikir teh Natal, netema Natal 2020 pada salpo. Lukas 2 ayat 15 kan, marilah kita ke Bethlehem. Aru nang idot. Parbue ni. Dia do Bethlehem ya mangina. Iko laro hita tu Bethlehem, asaya ima tutu namar Natal hita bukan orang-orang lemah. Bethlehem itu tempat atau rumah atau situasi yang tidak dianggap orang, dipandang orang. Mudah dong dongamu nama le, adong dongamu nama Mehmet. Itu Bethlehem bagi kita. Itu tempat kita menjadi berbagi. Berbagi itu indah loh. Itu mana dok bataki. Ni holi mago. Ni buang. Ado, mergad dado.
ni holi mago, ni buang gadda. Dan gadda sibuk ate. Tapi bagaimana kita? Kita bersyukur, kita menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Menjadi berkatlah kita bagi orang lain. Karena kita telah menerima mahkota itu. Kita dipilih. Dokter dok jolo mamora majolo jolo 40 hektar majolo. Tanoku jolo 100 biji majolo, kosaku baru pe. Pasu-pasu dong aku. Bukan. Udah si patah lem suk ibadah lem boha. Babi rumah dok. Lem maul pakulingan. Ima jauh dok istilahnya. Tapi ditikin ahai mana? Naso sedia di pihak di mana? Soni nama. Alai dung dapat ibana kana ulia dengan gabit mago. Haulion nei sian ibana. Kita ini Bapak Ibu. Seperti apa yang dijanjikan oleh Tuhan Yesus tadi dalam khotbah dalam epistel kita ini. So dia nak ingani. Idokod do. Jadi gok situtudo. Situtu ma dibahen. Mulu dipangido parpestera kingani. Mereka sebenarnya dalam kekhawatiran ngarotod donga. Ate, rotod donga sudah anggurna. Ala adat ni bahlak Yahudi ninna, meile do muluso dapat tatod donga nani tanga pes di belau. Tapi apa yang terjadi oleh Yesus? Manang dia dohononna Tuhamu, baik kamu mai. Itu pesan daripada apa dikatakan? Maria kepada pelayan itu. Manang dia, nang nuai ngamanginang. Manang dia pelak kata sokot tamangina, mulu di bataru dah tabaka sahon, mulu di bataru dah berburu-buru di pos do sudi nang ulu tau. Amin. Mersi ajar mahita manang yon hatani Tuhani. Ahmad Tuhan dohono mutu tahun 2025. Ajar ya. Alania. Lubi sian na tapi kiri i. Lubi na di bagasar rohatta yang manginang nungga di baradi Tuhani. Alani ruban nerak yoniok asa gabe didai akka parhu iduk di parhubasi ma aik angguri dang jadi be jala dang diboto haroroanna alai holan akka parhubas namana hui aikido ubotosa gabe diju ma panguli. Tuhan itu memberang ya, banyak cara Tuhan untuk memberkati kita. Banyak cara Tuhan untuk memberikan kepada kita apa yang kita butuhkan. Alai rumah nirok salhu jolo mamangalayan parjolo anggur na didumenggan dungi butong halaki asa dilehot na hurangi ido di piopodo anggur na duminggan rodi nuaing. Karena memang tradisi haroa molo tuak takasani di parjolo ale molo ngabota aborgin abe tua angsa nama kan ido udu soni binereng dongan baru dai tuak mon ngapi tu dai dak sekolah si pitu dai be nadong di halak Batak alai tu pe gabe lem pitu deina anggoon lem borngin lem botari lem dubenggan. Artinya Bapak Ibu yang mau kita lihat di situ lem tapatakas sapena lem tapasol tu Tuhani ngata boto ngata daya kada dega alai di paradi di Bataru pe akada dubenggan di hita. Itu mau dikatakan oleh Yesus. Nunga taboto dadai pasu-pasui nunga di rokengan dia buah manginang gabe didai iduk ni parhubasi udebun ala Tuhan hidup masu golamo ada guarne kapala betui pia mangina muli di pasu-pasu Tuhan hidup gabe vitamin dui udebu dui sejegal horbo gabe ulu di sipata asamurator kan labang ado tehe bagi dalam mai jarwat do jarwan nei alai unu mulu nunga di Tuhani hapena oti pe alai tonggi oti pe alai di pos oti pe alai dinggan itu menjadi berkat alani do di hamu manami nami asa naing kanupita lam tapadru homma baga-baga do ngulu nang pinasu pasun itu Tuhani nunga jauh hitam macalo tupal hanguluan alani lam tapa pos marohata tapa gomos matang yang tapa dipos ma para saurata di bagasa Tuhani do ngata jolma ido hataridam ni halak namar lasi roha dia dopat jala ido lasni roha di debata di bagasan Yesusi. Amin.
martangya kita. Alai Tuhan Jehovah, mau lihat tema hudok kami di bagasan minggu sadarion, di minggu Epifaniasion, di papatar hodo Tuhan, tung di pos uli dengan parngoluan niaka na mga luwalu narotu adopamu asa gabi lampatar hamuliomu dohot asangapamu marhiti ngulu nahot ulaw nami. Alay Tuhan, say padipos manang haporsyon nami manada holong ni rohami lubis yan na dumingad do pedi para di hori hami di tahun 2025 jala paposrohan nami doi abe na masal Tuhan dito nga tongan ngulu namion arsa dohot akka lasi roha tutok kami rotu adupam ay urupam dohami donganammu patawuhmu hami Tuhan madalani akka ari-ari ngulu namion di bagasan pos ni roha homa nasay totong mga liot di hami tupal hanguluani nang pinaradi ni anakmu Jesus di hami nang mate hehe ibana tu surgo hasona kani unang adong na hupangasahok kami salpudo ngulu namion seperti bion alay holong do tupal hanguluani dang salpusian kami akan aporsia di holi Tuhan say pakai mahami pasauton dohot mangulahon nahubar tulom ni roham pasu-pasuma uriam ruas parhalado rap hami Tuhan nang dibagasa tikyon naromar saur di tonga-tonga ni huriam akka amanami na nami anak kon nami namardalani pinasida na manuntut ilmu nakarijo dohot na manomu akka ulaon dohot na berwisata pasu-pasuma akka amanami ida nami Tuhan rohoma nama juluani lakana sida sa di hari pinasida mulak saningananon rapokoma asiroham uboto hami Tuhan marhagalio dohami perdosa dohami Tuhan nabadiaho urasi hami sadosa nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami tangion uluy mahami amin. Damang dainang urian itu hata ayat pilihat tadi bagasan minggu sadarion di enetian pesalmen 50 ayat 14 pilihoma tu debata hamuliation jalagara rima akka baga-bagami tu natumibul mari dehita uhut mai papungu pilihan.
ma pelihat tatu ado pani di bata martang yang mahita. Ali di bata manam na di banu gijang odo hararoan ni saluhut sile olehun na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat nami ma siana di lon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parahasya kami pilihan on. Pati bulu na raja mo dito nga tongan ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marihiti-hiti to dim. Asalam tada hami gudang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girigir hami madok moliat tuho. Marahiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banu gijang, sai pinar badia maguarm. Sero maharajaon, sesaut malom ni roham di banu tongo song di banu gijang. Leo matuham sadarun hauluan siap hari. Sisa marusanam song panesanami. Di dosa ni dongon nomor dosa tuhami. Una kami itu ikut pangujunan, palua mahami, sian pangaku. Mulak mahamu di bagasa dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim.